Cara mengisi oli kompresor kulkas atau freezer ya teman-teman ya. Ini ada 3 pipa ya, pipa tiup, pipa hisap juga. Untuk pipa hisapnya bisa bebas ya, kanan atau kiri. Kita pasang selang, terus kita masukin selang ke sini, kita colokin ya teman-teman ya, colokin. Dan yang pipa satunya kita tutup. Oke, habis ya teman-teman. Begitu saja, semoga bermanfaat dan ikuti simak terus video selanjutnya.